Ҫурт-йӗр ыйтӑвӗ каллех калаҫтарать. Ҫӗнӗ Шупашкарти Тӗкӗрҫ тӑкӑрлӑкӗнчи саккӑрмӗш ҫуртра пурӑнакансем тӗрӗслӗх шыраса пӗрре мар хула администрацине, прокуратурӑна ҫитнӗ. Анчах тивӗҫлӗ хурав илеймен. Ҫакӑ тата пухӑнса кайнӑ ытти ыйтӑва татса парас тӗллевпе Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсен пӗр ушкӑнӗ паян халӑхпа тӗл пулчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансен ҫивӗч ыйтӑвӗсене сӳтсе явма хула администрацине Патшалӑх Канашӗн депутачӗсемсӗр пуҫне прокуратура ӗҫченӗсем, журналистсем тата ахаль ҫынсем пуҫтарӑнчӗҫ. Тӗкӗрҫ тӑкӑрлӑкӗнчи саккӑрмӗш ҫуртра пурӑнакан Александр Романов ҫурта пӑхса тӑракан компанисен ӗҫӗ-хӗлӗпе кӑмӑлсӑр. Пурӑнмалли ҫурт-йӗр харпӑрлӑхҫисен юлташлӑхӗ 60 ҫынна улталанӑ иккен. Саккуна пӑсса туса хунӑскер нумай та ӗҫлеймен, хупӑнса ларнӑ. Юлташлӑхран юлнӑ пысӑк парӑма вара ҫынсене тӳлеттермелле тунӑ. Тӗрӗс мар йышӑнупа халӑх килӗшесшӗн пулман, Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗнчен пулӑшу ыйтнӑ. Ельниковский проезд саккӑрмӗш ҫуртӗнче тӑратнӑ ыйтусем, чӑнах та вӗсем ыйтӑвӗсем питӗ кирлӗ, паянхи кунра питӗ ҫивӗч тӑракан ыйтусем. Ку ыйтусемпе эпир паянхи тӗлпулура кирлӗ решенисене йышӑнтӑмӑр. Халь ӗнтӗ ҫак ҫуртра пурӑнакан ҫынсенчен малалла килет. Вӗсем малалла мӗнле ӗҫлесе решенисем йышӑнсан те ҫак вара ҫак ҫурт мӗнле управляющи компани каять обслуживаться тума. Кӑна ҫак ҫуртра пурӑнакан ҫынсен ҫак икӗ эрне хушшинче ҫак ыйтума татса парса хула администрацийӗ патне тухмалла хӑйсен предложенийӗпе. И хула администрацийӗ вӗсене хирӗҫ пырсан те тоже вӗсен ыйтӑвне хирӗҫ татса пама тӑрӑшса вӗсене пулӑшать ҫак ыйтура. Кӑна хулан администраци пуҫлӑхӗ тоже шантарса каларӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Петр Орлов та хула администрацине ахальтен пыман. Вӑл пысӑках мар муниципалитетра ҫурт-йӗре пӑхса тӑракан компанисем ытлашшипех хунаса кайнӑ тесе шутлать. Вӗсен шутне чакарас, ҫавӑн пекех организацисен ӗҫ-хӗлне ҫирӗпрех тӗрӗслес тӗллевпе ятарлӑ комисси йӗркелеме сӗнчӗ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Александр Сироткин координаци канашне йӗркелеме хирӗҫ маррине палӑртрӗ, ыйтӑва ҫывӑх вӑхӑтра пӑхса тухма шантарчӗ. Депутатсем Тӗкӗрҫ тӑкӑрлӑкӗнчи улттӑмӗш А ҫурта та ҫитсе курчӗҫ. Кунта унччен колледж вырнаҫнӑ пулнӑ. Хулари вӑтам професси пӗлӗвӗ паракан хӑш-пӗр учрежденине пӗрлештерсен ку ҫурт пушанса юлнӑ. Пӗр хӗл каҫнӑ хыҫҫӑнах вӑл юхӑнса кайнӑ. Юсав ӗҫӗсем туса ирттермесӗр кунта вӗренме май ҫук. Паянхи кун пысӑк мар юсав ӗҫӗсем тумалла. Енчен те эпир кунта хуҫа тупаймарӑмӑр пулсассӑн те, енчен те кунта хула администрацийӗн тупаймарӗ пулсан, конкретно кунта ӗҫлекен ҫынсем тупаймасассӑн те, тепӗр ҫулта кун пек хуҫасӑр тӑрсассӑн здани, конечно, юхӑнса кайма пултарать. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ пирӗн сӗнӳ питӗ активнӑрах хулан администраци ку ӗҫпе ӗҫлемелле. Халь ӗнтӗ вот Александр Валерьевич Сироткин каларӗ, вӗсем ӗнтӗ министерство образованийӗпе тесе ӗҫлесшӗн нумайрах. Ҫак гимназин малтанхи классен шкулӗ туса хурас шухӑш пур тесе каларӗ ӗнтӗ. Ну, эпир хамӑрӗнчен тоже ку ыйту ӗнтӗ татса пама тӑрӑшма пулӑшатпӑр. Министерство образованийӗпе ӗнтӗ министрпа та хӑйпе калаҫса ӗнтӗ. Значит, и тата кабинет министрӗ ҫине тухса ҫак шкула, ҫак шкул зданине сыхласа хӑварас тесе шутлатпӑр. Пӗччен сурнипе кӳлӗ тӑваймӑн. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен тата депутатсен халӑхпа пӗр чӗлхе тупса, ӑнланса тата тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелле. Халӑх тарҫисем суйлавҫӑсен ыйтӑвӗсене малашне те вырӑна ҫитсе татса пама, кӑткӑс лару-тӑрӑва тимлӗ сӑнаса тӑма шантарчӗҫ. Олеся Русакова, Андрей Спиридонов, Республика.